الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий массарна. РогӀера Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, Дала вайна тӀедиллина долуш долу ламаз. Иза ламаз болх боккха хилар. И ламаз вайна ма хаъара бусалба динан арканех онда йолуш йолу, йоккха йолуш йолу рукн ю иза. Цхьаъ. ШолгӀа, ламаз доцург, кхидӀа долуш долу, Дала вайна тӀедиллина долуш долу фарз Ӏибадаташ, марха делахь, закат делахь, хьаьж делахь, уьш цхьа а Дала Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала а ваьккхина, шена дуьхьал а вигина, тӀедехкина дац уьш. Ламаз доцург. Амма и ламаз Дала вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀалгӀа йолчу стигална лакха а ваьккхина, эццехь вайна фарз дина тӀедиллина ду. Ӏелам наха ма-аллара, цо гойту боху Ӏелам наха, ламаз уггар дезачу Ӏибадатех иза хилар. Ӏибадатех уггар деза долуш долу Ӏибадат иза хилар. ТӀаккха и ламаз данне а ца деш цхьаболу нах бу, даш ца даш лелаш цхьаболу нах бу, шен хенан чохь ца даш, хенаш эххича лелаш цхьаболу нах бу. ТӀаккха и ламаз ахь лар ца дахь, и ламаз ахь шен хенан чохь ца дахь, и ламаз ахь дан ма-деззара ца дахь, и ламаз ахь Ӏама а дина ца дахь, и ламаз къобал ца хилча, хьан ерриг Ӏамал йохуш ю. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة». АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь шен лай Ӏамалшха уггар хьалха Дала хьесап дийр дерг. Ай, уггар хьалха Дела оцу шен лай Ӏамалшка хьожур верг ламаз ду цуьнан аьлла. Ламаз тӀера дӀадолор ду Дала хьан Ӏамалш, царна хьесап дан. И Ӏамал хьан мегаш ю, яц, тӀаккха ша дерриг а цунна. «فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله». Нагахь санна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз хьан мегаш хуьлахь, йисина дӀайолуш йолу Ӏамал ерриг мегаш хир ю хьан. Нагахь санна и ламаз хьан мегаш ца хуьлахь, йисина дӀайолуш йолу Ӏамал мегаш хир яц хьан. Иза бохург хӀун ду? Нагахь санна ахь ламаз шен хенан чохь дан ма-деззара, тӀаккха хаалар еш, шен арканашца, шен, тӀаккха лардан дезаш долуш долу адабашца, тӀаккха суннаташца ахь и ламаз лар а деш, шен хенан чохь ахь и ламаз нагахь санна динехь, йисина дӀайолуш йолу Ӏамал, цуьнан хьесап Дала атта дийр ду боху. Цуьнан хьесап Дала атта дийр ду, АллахӀ Дала гатто йийр яц хьуна. Амма бакъду, хьан и ламаз мегаш ца хуьлий, и ламаз ахьа шен хенан чохь ца деш, я иштта а мегар дара хӀара-м, хуучу агӀор дичахьана мегар дара хӀара-м бохуш ламаз деш нах бу дуккха а. Хуучу агӀор дича мегаш дац ламаз. Ламаз дан ма-деззара бусалба дино де ма-алларе дан дезаш ду. ТӀаккха иштта а мегар дара бохуш деш долу гӀуллакхаш, уьш ахь хьайна чохь, хьайн цӀахь деш долу гӀуллакхаш ду уьш. Амма ламаз Дала тӀедиллина долуш долу, тӀаккха Ӏибадаташ, уьш иштта а мегар дара хӀорш-м бохуш деш дац. Цундела и ламаз нагахь санна мегаш ца хуьлахь боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз ахь нагахь санна шен хенан чохь ца дина, дан ма-деззара ца дина, и ламаз болх хьан галболий, дисина дӀадолуш долчу хьан Ӏибадаташка, ахь йина йолуш йолчу Ӏамалшка, АллахӀ Дала, цхьаболчу Ӏелам наха аьлла, хьажжаний цаьрга хьожур вац Дела аьлла. Цхьаболчу Ӏелам наха боху, АллахӀ Дала царна деш долу хьесап чӀагӀдийр ду хьуна. Цундела ламаз чӀогӀа лардан дезаш ду, ламаз Ӏамо дезаш ду иза. Муха-муха а дича мегаш а дац иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху Дала. Баккъалла а ламаз муъмин нахана хан тоьхна тӀедиллина ду ша, боху Дала. Шен хенан чохь дан дезаш. ТӀаккха фарз дина тӀедиллина ду. Цундела ламаз, даиманна ламаз Ӏамош хила везаш ву бусалба стаг. Даиманна ламаз Ӏамош хила везаш ву. ТӀаккха ламаз шен хенан чохь лардеш хила везаш ву. Ма-хуьллу жамаӀатаца лардеш хила везаш ву. ТӀаккха нагахь санна иза ламаз царний, тӀаккха долуш долу вай гергарло вай чӀагӀдина, хаздина вай дӀа ца хӀоттахь, йисина йолуш йолчу Ӏамалшна, тӀаккха бохам хир болуш бу вайн, эшам хир болуш бу вайн кхана догӀу долчу къематдийнахь. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала ламаз Ӏамор лойла вайн массарна, ламаз шен хенан чохь дан ма-деззара дар лойла вайна массарна а къинхетаме волчу АллахӀ Дала, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дендар а, цунна тӀаьхьадазар а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дукха дезар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.